Os yw dy ffrwd yn teimlo fel bod pawb wastad yn cytuno hefo ti, efallai dy fod mewn siambr adlais. Os nad wyt ti wedi clywed am hyn o blaen, dyma esboniad byr. Pan fyddi ti'n sgrolio, y mwyaf ti'n neud, y mwyaf fyddi ti'n gweld cynnwys ti'n hoffi ac yn cytuno hefo. Dyna waith yr algorithm. Mae'n dangos mwy o'r math o bethau mae'n meddwl y byddi ti'n hoffi i gadw ti ar yr app. Mae hynny'n iawn pan wyt ti'n darganfod bwy ti newydd yn yr ardal neu cael awgrymiad o llyfr sy'n mwy personol i ti. Ond mewn cyd-destun ehangach fel etholiadau a newyddion y byd, gall olygu mai dim ond un ochr o'r stori rydyn ni'n ei weld. Oherwydd yr algorithm, ti'n fwy tebygol o weld pobl sy'n cytuno efo ti ac yn adleisio dy farn. Os mae dim ond un ochr o'r stori rydyn ti'n ei chlywed, gall safbwyntiau arall ymddangos yn anghywir neu hyd yn oed yn amwledig, ac mae'n anoddach cael y darlun llawn. Felly, wrth i ni nesau at etholiad y Senedd ar y 7 o Fai, gallai fod yn syniad da wneud bach o ymchwil a dod i ddeall safbwyntiau gwahanol. Ac os wyt ti'n gweld rhywbeth nad wyt ti'n cytuno hefo, ceisio gweld pethau o safbwynt nhw a gwirio ffynhonnell ddibynadwy. Mae deall sut mae pobl arall yn meddwl yn gallu dy helpu i wneud penderfyniad gwybodus pan bydde di'n bleidleisio.